Leos Mano, Punga MC, Pika no Spika, anti nu kumesa video, skrebe na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subi di tensor YouTube família. Família, anti nu kumesa video família, si bu kre faze algun divulgason, algun sena, algun pájina, algun videoclipe, algun loja, algun kuza, algun restauranti, kel ki bu ten família, é so manda mensajen na Facebook y Punga MC Simedo Vlogs y nu ta faze un kuza pizadu tanbe la na Instagram, nhos bai la nhos sigi Punga MC. 28 família nu sta fazi un kuza grandi grandi família onti nu staba la ku MC prego prego na granda vibe undi ki e grava si novu video clip y e ta lansa si EP versatilidadi 27 li nhos aguarda pamodi vertas versatilidadi sa ben da txeu ki fala na Cabo Verde txeu ki fala pa tudu people y N ta spera ma nhos ta kurti mas un bes família pa bo ki ka odja kel video li. Djuntu ku pregu pregu so ta fazi kes video clip ta grava kel video clip kes senariu y pregu pregu dexa alguns fala la também família bai bu djobi kel video bu skrebe la bu komenta bu partilha y bu flanu kuzê ki bu atxa di feedback di kel video la sta ser top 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 mesmu pizadu kel nhos manu pun MC pika dus pika nhos sabi kela N sta ben fla nhos tambe Ma dos papá di bola tanbe bu sema rapaz la ka ta erra nunka rapaz la sempre ta traze kuza pizadu pizadu pedrada em sima di pedrada N fla nhos tanbe ma Tony fika ku Garissa ta lansa novu muzika skese di bo ke kel novu muzika di Tony fika ku Garry li xii familia Kel-li sa ta promete. Oh, Tony fika ku ku Garry ka ten kolega nau. Rapaz Ronaldo ku Messi ta xuta bola ta pasa un, ta xuta bola ta pasa pa kel otu, ta xuta bola ta pasa pa un. Bu sema kel dupla li imbatível. Imbatível. Rapaz ta staba ta fai bon bon trabadju. Sempri Tony fika un artista di grandi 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 kualidadi. Dja da prova, dja da prova, dja mostra ma el é un artista ki ta staba. Kada bes mas ta inova na múzika romántiku, na zouk love memu sériu ô na funaná, senpri ta traze grandi kriatividadi e ta surprende ses fãs. Undi ki e subi palku, múzika ki e kanta, tudu pesoas ta kurti pamodi el e ta kanta ku korason, e ta kanta ku paixon, e ta didika si mural na kel múzika, e ta traze Mas mas energia positiva na kel música. Tony Fika bu sa sabe un artista ki ten stadu ta faze txeu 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 cenas positivo txeu música grandes música e Tony Fika ta lança un álbum ou un EP bu ka ta fla ma nun música ka sabi tudu música é sabi tudu música é hit pamodi Gaju sabi kanta, Tony fika sabi kanta, sabi enkanta, bu sa ntende. Tanbe sima N ta fla el Garry tanbe é un artista ki ten stadu ta fai txeu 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 filmi tanbe ki ten stadu ta traze sos grandis múzika bu sema Garry N ka ten fla txeu pamo Garry é top top tanbe top boy na múzika na kizomba di Kabu Verdi ten stadu ta da txeu ki fala na redi sosial i se múzika ta konkista kurason pa undi ki el bai ta enkanta pesoas ta alegra pesoas ta da pesoas kada vez más moral di vive i selebra ku múzika di kes otu artista la. Nton es djunta pa es faze un collab, un kolaborason ki múzika ta sai manhan na tudu plataforma dijital i tanbe na YouTube. Sima bu ta spera, Garry ten stadu ta faze txeu rabolisu pa undi ki e pasa, pa undi se múzika pasa, ta raza korasons di apaxonadus, di pesoas ki sa ta ama konpanheru di verdadi. Ki sta poku nes mundu li, ok familia? Nton. Sodadi, sodadi, sodadi di bo ki arango. Sodadi, sodadi, sodadi di bo ki arango. Jamais. Também fla nhos também ma nada ki ma nada ki nos Rainha Palopes Soraya Ramos kes belezura Nton Soraya Ramos sema kel múzika BKM BKBM bu ka bali nada Kel múzika fai txeu susésu família Txeu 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 susésu ki ten stadu ta fai txeu susésu pa munti parti i pa mundu interu Nton i família xa N fla nhos tanbe ma Windy ser nu Whindersson Nunes kaba di poi kel múzika BKBM na se stories ki e sa ta obi BKBM e identifika Soraya Ramos ok ta la la Por sima Whindersson Nunes é kes grandi komedianti di Brasil e é un gaju ki ta faze txeu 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 susésu na YouTube txeu susésu pa Bu ka bali nada, nau bu ka bali pena Gosi mi ten serteza Bu ka Boa tarde mundo, boa tarde a todos. Para tudo, para tudo. Vocês sabem quem é que meteu um story hoje a ouvir o BKBN? Adoro! Whindersson Nunes. Eu tô passada, gente! Eu tô passada! Eu tô a acreditar nisto. Não. É muita gratidão, pessoal. Uau! É para isto que a gente trabalha. É para isto. A música é isto. Undi ke pasa, undi ke entra, undi ke bai, e ta lota kaza. Bu sai Whindersson Nunes kes grandi youtube na mundu, youtuber di mundu i undi ke pasa e txeu susesu. Gosi sa posta na boxer, sa ta luta boxe, boxer no, box, box, box. Nton kele e Whindersson Nunes ta staba ta fai txeu zomba rap undi ke pasa, e ta ba tudu ke pasa. E sta la na Europa ta fai kel tur, pur isu ke kapa es barra kel musika PKPN. Bu ka bali nada, ma minina bu ka bali pena Ma minina bu ka bali nada, ma Soraya bu ka Na bu bali sim mina, bu é brabu oh Djuntu ku pika dos pika, bu sai kual é ma Não sei, família, sa na undi ka ta ben Si bo ki odja vídeo ti fim, família Bu kre pa nu lansa kamisa pika dos pika Fla la, si bu kre pa nu lansa un X-merchandising Pika dos pika Marka brutu ke nha marka Pika dos pika Ki rapaz sansadu ta kurti Pamodi nos é pika dos pika O restu é buraku família Família ka bu skese Inskreve na kanal i konpartilha I dexa kel like Família xa-m fla nhos un kuza Nhos ba ta suporta Punga MC Pamodi Punga MC sta na fazi Sta na komésu di inisia novu prujetu Ki N ta spera ma nos tudu nhos ta brasa kauza Nhos ta da más amor a prujetu Nhos ta inskreve i Úniku kuza ki N ta fla nhos di fundu korason, nhos inskreve na kanal, nhos komenta, nhos partilha, nhos dexa kel like pa fortalese kada vez más pa Punga MC odja ma nhos sta ku Punga MC, nhos sta fitxadu 10 na 10, 10 na 10, nos é pika dos pika, o restu é buraku, nu ta kebra YouTube, ki ta manda é nos, bless! Txau! Família, nu ta konta ti pa prósimu vídiu, família. Família, bo ki sta ta pidi nha kontaktu na redi sosial, na Facebook, é so na YouTube no, na YouTube ka pidi, ô entra dentu pájina bu ta atxa nha link di nha Facebook la, ô link di nha Instagram, bu ta entra en kontaktu ku mi, ok? É nóis. Tudu algen ki manda mensaji nu ta responde.